ASA Difu District Committee atumpen eng increase binual conference pamanpon. Long huptibung arong along kacing thura sai kedeng ponji apant KCC apan tuwar kacolang. Narlong ti mai hansi arong long ker kraklipon. Dong mukak mahamaya hansi arong long engdeng trok ke braketom maha lukimon karchupon. Karbi Longri Song KSA Difu District Committee atumpen patir piponsi apar dilazi sirvo mu patua klam along engdeng krisi binual conference pamanpont labangso engdeng krisi binual conference along pinangan chingwai singside pondepen api puthot Karbi Longri Song KSA Difu District Committee aphan kachari pon thuji lapen aprang pon thuji aphan maipu che song ingti lapen konchun bang medop rongphar atumaphan arpu pekpont labangso engdeng crazy binual conference along KSA Bideser Lation Engling KSA maipu semon rongphar lapen kaprek ke theding manpeng kedo tumpen chinglok ongdong risoi jang tumpen chitongdon si ingsamjin mai pachun pon akaching bhura bangke dipu hi tilong to linoi penang ada dak cross of cross atangka bangke dak tucupang lim besi plengser lo isia to wor tanglo polane ke tanglo geloge kaprek scheme meman po ke claim tama to wala to scheme to don lok po sound ton dak et po kala solam tongsi cedan akong lo potang de 5 kilo nate bokchet po kidam nangji atema 5 kilo ban 5 lo pote 6 kilo lo mangge pilama hem kang samdo hem kang sam lo ge pilama hima plang chodam long po phong nang chon long le lo la son ta phire me sino apor bang che plang nang ko ko Pinipinangan ari so yang kapangke lo kitali bang pipon lo tali tang lo pulutang de ini tum apar dilaji servo mo potho klamalong si ingdeng crazy biennial conference of the Difu District Committee itu madak pedo pon lo tapi itum pini labangso a conference ke pedo pon nang ko bang lahan lo itu mas songaron bangke nikan hini pene phone itu conference dunangji dak arpu ke chadala phan kalis tame uthor tum kengkam ni mi ke chadala pon thuje pan itum nikan hini bang ko pise claim la mala so patha review ke en phansi itu national conference ke pade la pasala por ho jongsi arpu sami ke chadala nangin do ko ba arpu ke chepal ni do ko potang de la pasana conference nosin itum lo charle song bangke ke claim pon la pasando pini to la bangso a conference along itum jasme pet itum ko chingwai chisa bangol la hanlo je Karbi Long Aparman Article 244A jitu Indian Constitution nangge tok pidak pinian 1969 pen pinangge 2021 ang tanglo apong prek jama sarkar dak nang chari det pen dak BJP pona Congress pona dak nang chari pen Karbi Long Aparman aphan hemprek nang pipon po apong itu manangge chak do temelake piniar ni name ke chobai non hajong BJP MP akai Horen Singh besidame Parliament long hempre kalam ningjedun lo tala posona porhut je Kisan Reddy Horen Singh be kai MP aphan lamwon ang pidamang lahen lo Karbi Long bala pendi mahasaw phanke hempre ka bangke BJP benge thangge mathapon ave pusipuda lo la andera phitta me pini Karbi Long ke do BJP etum election manifesto long mangke BJP tu election manifesto lamang hempre kalam ke to tami pini hempre dang pipedat lo ko phit stame thang ladak action ka vedya bangke BJP long chi udun thekda da bangke la bangge ningduk me pini Karbi long penang ana youth sumangke non mangke Voreng abar sai kawe pen mesen ke charli abar sai kawe pen ajok angtan ke dam pen anu ga prang ke dam tum lam dolo nasi puthot pini dak logo charli song Difu District Committee along puthot hempre ke hang ka song ga pangtang thuji phan ke chokchi phan ke Hindustan policy one nation one religion po policy citizenship amendment act da kevana policy akahino farm bill da kevana policy phan lapen ke hempre dang api peda puthar tum puthot ingtang rak pen ka song bhanduji phansi pini dak lower dilaji lp upper dilaji sirma puthok lam lamangke lapang so conference tum mangke chingai service tum so semedeng ko ilu tum ko sonsi ladak methang ajakong
kita tangan aja kong cek hang nunjuk binangan aja kong neng bola pada inherent subject tapi nongke binangan neng bola blo 6 aja kong nongke nang bola blo sila hai aja kong kang bupen puthot itum ke cara komunji pan itum keng kam jor ponji lapen ke kesia songa pang tang ji pan mangke dipur district hawar ana mangke itum membership tribe claim pen puthot hemprek hang aja songa pang tang tu itum economic survey ke claim pon tu education na hin itum census ke mon tu lahai state mangke itum ke claim mon si puthot Karbi long puthot itum ke celar kevan tuji pasi itu mangke pini semedeng pon dak jangring dokli private pojong sila bangso a faces a party dobom lang pultang de article 370 ko pilo article 370 ka Jammu and Kashmir for special provision dolo Jammu and Kashmir la pen India pan sivet ke pe doji pan India ka lage federal mane da bangke union of states states ang bong se ka chingru pan sila ke union of states pasi ke polo so article 370 ke Jammu Kashmir special provision lo article 371A bang Nagaland ban special provision lo article 244A bangke Karbi Anglong में दिमा सो अपन लो तानोन article 370 बपाय दा हाई पुरो तंग दे 244A बपाय पडेजी बंग लगे मथान में लगे प्राइवेट बोला के आथे मालो के 244A के लगे एम्प्रेक पे देख के बीजेपी के दुनिया दाग लो सिला है लो Lakha engkoi resi borzen hawar long hup timung arong ke sengpon ningkan parosi pengtang lo bon sami pini arnens tami Bogazen Development Block lapen Karbi Autonomous Council pen thangnat ke chingthur asai ke dengpon awi lasu hawar along school kabinet ajok klim somar atum akeng pen kilometer kepan alak nglitum akeng pen damnangji lapu anat towar commission kabinet ajok barla apor hudlo dangte klim somar atum thedung ka chiksak chitong ponang koklo athe barla apor hulal dangte langroi along dolong kabinet ajok lapen towar commission kabinet ajok langbung lang phetpen ajok alang litum school gidun chi phan thedung chitong pon nang koklo lasu hawar along pini anstami hemsu ke ikiron pon pu ihum nata abidet ajok lasu hawar aratu ningduk chi pi pon printi lasi lasu hawar long hup timung arong arat atum phan kanghon ka jin sopen prabjin pen ason ke singthur asai ke deng pon ji phan si long hup timung arong arat atum pen Karbi Autonomous Council phan towar chulang ding lo pu si phrangke atum phan thana bachini dun dok long hup timung arong kido ningkan tharo isida so elo tami non puta ajat a facility ta council pen ajat ta kirap a so na wi glang non puta aprang pen tami non putok so tami tason tubar nangit pi tang ho ring lang nangit pi tang ho hai pini an stap chi theglong le lang non tua ta apian ke kidu kelak tamhan pu hem so keron pu hai hem so tok sa tamilong dun ikela apen ke sumardum lu pacharli ya phan asom ahin namunta pini school he mata wiglang de school he manta wiglang apen pini ajat kirap tanon ko ke government ben akirap ko bangi chi thegiklom le lang lang pil ha kwan le la ni kan harwa anang bong tami komen pen nang kelang ka do pc mone aja ta be pin na tum to pen dang lo school pen dang lo ki ju na lang pen dang lo khana ta be pin ha abi pin la dada kido ningkan paru ta sosi chelo la si rong stami non tami ya sarkar ahin pen stami alang dam kidam tang sarkar man non du bom sarkar tum sitami itum dak an ne kadi arong naglang border along itum dak borjan karagao itum long timung arong tami non anta sarkar hem ma sarkar facility tami non an sitami ekong kom som si la non du bom sarkar tum sitami itum arong phanta gomen ahin pen school punon ma ali tami kidam bang phan permiseni lahai aphan akavida rajoni sinan tum phanang chohang lo lasi itum han kami sarkar hin pen tami lahai nang lang kon bet nang ko apen nang lang kon pidap non son tum pang itum Karbi arong si Karbi itum arong ichilang da alam si lahai homusa tipik da school pen chang chenglok gomen na hin school ta school tok ta we ali tami an pen tami non tami ali tami barkhai se ke damun e bangon e ason to lang ahin tami non tami ring thang ni phai pho arni mahamaya consensi parlopon angkang dok mukak narlong ti adorso mai hansi arong along than rong ker kartipon bangsu than rong ker kartipon along bang sirkep kurusar atum celang pensi ing samjin pen than rong ker kartipon lapu anada su than rong ker kartipon adim along paisong pen chenglok
ahem kim rang ponsia phansi Karbi Longri Tombas Council ahin pent rong asar pen chuning ri pedopon dong mukak pent waisong terang Karbi Longri Abirta Peneng pen nilitum ke nengkan phokep sikep an lo 1962 an nengkan pen chenglok ke penengan ke 59 years an lo stame nilitum pini peneng an nengkan pe anengkan wang ta nilitum son se tham thili chekle bom la pen chipam me pon bom nilitum tham thili chipam me te ro chipam me lo te rong rup asap so kejoy phan la pen arna marni ekerap asonsi se theklong bom mase nilitum la so than thili arna ma phan ke nilitum tengni ni se nilitum cherdom ik bom lo la se cherdom ik bom lo sita sarkar tumlong nilitum chohang dun ik bom lo kewang bom ba kedam bom sarkar tumustame nilitum hamre nang kim pinangi barong ke rong ophem nang pinai pustame nilitum choning lak don bom lo stame nilitum la hanse mai hanse rong tu aphan bang ke nilitum aphan manek la hamren ba rong kera hem ba jigunu stame nilitum phanangan lang ponri nang tang ponri som se doer la se la nilitum la se komanma ke non ke do bom sarkar ba BJP sarkar stame nilitum phan nang lang pon nang ji puse hamren ba rong ke rong op hen pondri wal stamina pi nang ji puse chuning ri poning lo la se nilitum nilirat aso ba nilorong aso stame la so bang bor idu nai puse la se nilirat aso tumda niliphan se daitto nang pi lo la se la nilitum pini than thili ke chakle abang ke nilitum karkle pon ke cheng abang ke nilitum che patir pon bang ke nilitum hemphu hello la pen rong group me ponang ji pu rong arnam la poniglo la pen than thili nilitum poniglo chokle chodom poniglo la pen ai mahamai phan nilitum hawar hapat mo lang thi lang pong luthui ham thui rồi cho dam nang ji hawar hapat tumta luthui ham thui cho en dam nai pu mahamai phan nitum chipa mi poniglo chodom poniglo la pen nilitum arong apu khuri athan thili do nilitum la chipa mi poniglo chodom poniglo la se nilitum aphanda la se anengkan ta nilitum hana chak pondo la pen nang pipon pe nang patang pon re nang patang pon pe ver la se BJP sarkar thang ni phai pho or ni mahamaya konsi parlopon angkang dok mukak hansi arong along engdeng chokep raket thom ke chok lukhimon karchupon dap por phai pho apor lama ingthur pon si la supon det pen por phai nerkep apor nanglisi lukhimon apan ardompon mukak pen Karbi Longri Abirta paisong terang throk kebra ke thom lukhimon karchu ke talon along pini nalitum dak ni tum long nang humri lo nexen lo churu lo pen nitum lukhimon karchu katalon pedap baji thom ke lake nitum kurupu kangthir methe ki pilo pen baji pho la pen baji pli abang ke nitum hem adon tins tame nitum chutun chodang ami hip sepang thir la pen det ke nitum la pen det ke paipu phane chardom det pen plutang te nitum la dakduan pialong lama seli te tangte la kenela chikimu ke niltum son henlo mane nilitum lokhimon dhorom ha nanga plang pen dhorom alam akam ke klem ke chapadu katum nitum phan nanga thana mumatum phan karali tanga tum phan chikimu lale pe non nilitum sarkar long chang dun kang tum gela pu henlo nilitum chirung cherek pen stame kidukarat saide lasi doanta nitum mondir ta puding hak doanta miu edet lo
la sini tum sarkar pen guchara pang tung ke lalo ni tum la bandriwal la pente la dak la long leke thok hedi long leke thok la art feeling la pente la bandriwal la hai hani tum chang tung la pente la duan jung duan ki kim ke ni tum